sasa tangi jorato, nanti ga sasa tangi jorato.
2, 3. Pak, ini ya mak. Tapi datang kemari pak. Aku barang murah pak. Aku kok. Aku 2.000. 2.000. Ambil biar. Tuh, aku barang murah. Oplar. Singkit, gamit, panjang, ketik. Goyang bang.
manindak sepanjang badan. Awak mengaku gadang di rantau, oh di kungkuang dapur hanya marah. Rumah mewah, auto sedan, yonan batoko, satiu asudu. Iro manggale barang rombengan, tinggallah gadang lai dari Parui. Iru pado foto gadang otak badan sesaro.
Ada yang bukol na gaji ko na nanya asa naman natin. Ada lang ko yung nagtangkaya. Ada lu ada kita bahas loh. Yo ka utaro, anjang malulu, yo tengah malam.
Kini adik bapak dia muko Kasur ke tanpa balengakan Adik memandang makinan kayu Cito si bansai batu buah dalam membawa sansai adik bangke kasarugo si bansai tinggal jo Bangkalan membawa sansai adik bangke kasarugo si bansai tinggal jo Bangkalan bapak dia muko atau tanpa balengakan adik memandang makinan kayu Cito si bansai batu buah dalam mana malah cito lana tina lama taela dena lana bana lagu buah dalam mana malah cito lana tina lama taela dena lana bana lagu buah dalam mana malah cito lana tina lama taela dena lana bana lagu buah dalam mana malah cito lana si bansai dena lana lagu buah dalam
sanjo ko bali mau katonyo ta masuk apanta ko aco di buwe buru apulo nang kata suo isu batunangan tunangan diambil urang. Apa lu hubungannya mandi sanjo di batunangan tuh dah? Aduh, tujuannya tuh mati ya. Dengar ya. Kita kui an bali mau di hari sanjo sampai pagi ndak kakariang iyo rambui di kapalo tantu akibainyo basah banta di buenyo patui tahan setahun sebulan lah punah kulo.
ambo nak ambo ko dak gilo dak kayo bana di siyo pa. Dede pango gilo.